Ko sewa mah dia rumah. Dipancuang rumah-rumah ko, dipaso lagi. Angkot, Pak. Eh, ni lah, ni lah. Pas bana. Angek ari, Pak. Ni, ni. AC bisa kancang aman tu. Tapi angin nggak, Pak, ya? Ya. Kama dah? Oh, lu jaleh padok deh, Pak. Ka manjapuik anak sekolah, Pak. Japuik anak sekolah? Iyo. Di ma tu? Di ma sekolah patang yo? Di dakek ujuang tu nyo, Pak. Ujuang tu yo. TK Sandi, Pak. TK Sandi namonyo. Ah, iyo. Ko apak dah pacah talua ni, Pak. Ko pe sia ko, Pak? Banyak pe, Pak, mah. Iyo. Banyak, banyak pasan aplikasi, ya.